Condoglianze, condoglianze. Buongiorno, buongiorno, e che pote- che potremmo fare? Buongiorno. Oh, dottore, anche lei è qua, che potremmo fare? Qua, cose che succedono nella vita. Oh, cummaredda, e 'u sacciu, vi pigghiati di colera, vi state pigghiando di colera. Eh, la vita, la vita. Chi vuliti chi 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 non putemu fari nenti. U cumpareddu chi è di la di la eh, 'u cunsola nicchedda, ci vaju, ci vaju. Ma cu la vo diri. Tu vo stari fermu con questi tuppetteri tu, scemu! Cumpari, mi dispiaci, chi chi voli chi ci dicu? Chi putemu fari, chi putemu fari? Io sacciu, sacciu. Eh, sì, sì, lo sacciu, lo sacciu, lo sacciu. E 'u ziu si nni jiu, si nni jiu. Oggi tutti di passaggiu siete. Oggi ci siti, domani non ci siti. Oggi siete ccà, domani siete ddà. Cu si nni va prima, cu si nni va dopo. E la vita, la vita. si nni jiu prima, prima si E si viri ca aveva premura, cumpari. Quant'anni aveva? 99 anni ancora po' fari. Ah, va, ancora, ancora buonu era, va, non è che... Chi putemu fari? E mi dispiace, cumpari, pi so ziu, chi pozzu fari, chi putemu fari? Chi era chinu 'i saluti. Ma, ma comu fu chi, chi sacciu, chi si, si sintiu mali, chi si sintiu... Truvamu ca 'u capetta, 'u truvamu, e chi l'aveva rossa, aperta. Nun sintendu, sarà c'aveva fami. A quali s'avu manciatu chinnici cannozzi 'i sasizza. U figghiu. E poi si manciavu 30 cutulette, Spatti. picchì vitti uova vugghiuti ca iddu ci fa nu dannu. Chi si manciavu? E poi si potti sucari tutta 'a pignata c'o broru, e all'ultimu s'allippau sinando vinu. Ah, pi chissu, allura 'u broru ci potti fari mali. A quali ottu litri si ni potti viviri. Ma chi ura fu? Allura, allura. Minchia, ma allura lu vosi iddu, va. Lu vosi iddu, forsi 'u vosi iddu. Ma cu ci fici fari? Ma cu ci fici fari? Cumpari, Cumpari, a scusari se, se mi ho purtatu puru a me figghiu Iachinu, perché siccome non è che lo posso lasciare intra sulu, chistu è nicchieri caddatu, è comu una scimmia, zoccu viri rumpi, perciò a me mugghieri ci portatillu tu. E che posso fare? Speriamo che non si No, non si impressiona, non si impressiona, picciriddu, ma perché si impressiona? Anzi, lu purtai macari ca avissi na busta picchì chistu ci quannu ci pigghia ogni deci minuti voli manciari, perciò c'hai una busta china di filuni ca di di panini imbottiti va. Boni, boni, su, all'ultimu ni manciamu nuatri, macari su Cumpari, quantu se lo portanu? Stamu aspittannu 'a lapa. Picchì ca lapa su l'hannu a purtari? E a iddu 'u fruttaiolu ci piaceva fari. Dammi un panino! Mutu, ca stai parannu, cretinu, e a riri E aspetta, scemu, n'ha riri ca sto parrannu cu cumpari, no? Ma chi è scemu ca riri st'autru? Ora ti rugnu un filuni 'nta testa, vadda comu riri sparti. Mutu, chi c'è in moto ccà in menzu a la casa, no? U facissi stari mutu, cumpari! Disgraziatu, a tia stannu taliannu, n'ha riri che io ti rugnu un papagnu. Iddu sulu ci mancava. E ci dicu, ci rugnu un papagnu, riri cchiù forti, cumpari, che ci pozzu fari? Non ci dissi ca era accussì u picciriddu. È scemu propriu. Bestia, non capisci nenti, non lo viri ca c'è in moto. Ma chi facci ca ti chiameri, ci ca ti. Disgraziatu, ci ca ti chipi ro moto, ci ca ti chipi. Levati di ddocu. Ora tu rugnu, ora tu rugnu, te n'ha muccatu dui già, disgraziatu, dui filuni già t'ha muccatu, prima di veniri ccà. Mancia quantu un boccu, cumpari, e non lo posso mantenere, ci vai, chistu è, pare ca c'è vi fermu solitario, s'havi di iri. Ma chi si stari fermu, fermu. Non stari nicchiamutu, ti sei vistiatu tuttu cosa ccà ti stai vistiannu. Cumpari, ma picchì u buttavu ccà stu carusu? Chista a villa l'ha buttari. E unu mu porta, mu porta a villa, cumpari. Ca certu. E stissu, su mu purtai cu mia picchì non lo posso lasciari intra. U sacciu, chi ci pozzu fari? Su ci rugnu coppa, ci stai dicennu chi arriri chiossai. Dissi comu arriri. Arriri un bestia, arriri un bestia, U sacciu, fa ridiri all'autri, chi ci putemu fari? Sutta u lettu si nfilau. Disgraziatu, sutta u lettu ti nfilasti. Nesci di ddocu! T'haiu dittu nesci! Non mi fari fari uci. Stava chiancennu, stava rirennu. Nesci di ddocu, iu na ridiri, ca mi incazzu. Ai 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 ai. Cumpari, su purtassi a chissu. Chi mi sta fannu cumminari, va va va. Senti, non pigghiate il lignu, ci rugnu un coppu di mani di scupa 'nta la testa, voi nesciri sutta ssu lettu. Ma chi si nesciri? Chi ci runa paratu dopu? T'ha manciatu, ti dissi, due filoni t'ha manciatu, io ancora non ti, io avevo fattu pani sutta u lettu. Quantu mancia Comu ti pigghiu, ti, ti pestu, ti pestu, disgraziatu, ti pestu. Un c'è Cumpare Cuncettina! Perché c'è una bella che chiesto che mangia quando un Ma po'! finalmente nisciste, disgraziato. Non mi ascuti più allora, eh? Non mi ascuti più. Ora sai come te le rugno, con la curia te le rugno. Cumpare, una taccella Ma fattelo, forte, una era taccella forte, chiesto! Disgraziato, ci catticchiavi i pere, i pere, i pere a moto ci deve catticchiare. Poi come ci catticchiava pare che gli rideva, è vero, eh. È vero, compare, non pare che sta ridendo. Uno qua vero, eh. Ma sta ridendo per davvero, figlietto. Vogliamo, vogliamo. Ma sta ridendo? Ma chi è vivo o morto? Ma chi è sta Ma non è ridendo? vivo! Ehi, è vivo, guarda, e mi pare che era morto! No, guarda, state piangendo tutta pare caizza! Ma che c'è voluto mio figlio Iachino per catteggiare il cimiere? Ma allora stava rubando forse! Guarda, guarda, io la Sì, guarda, guarda. mi farevo morto! Disgraziato, guarda, senza volerlo l'hai risvegliato! Zio, zio! Zio, zio! Zio! Ah, Bella rumba da capisce. Lo specchiamo! E che tutta gente che entra? Allora stava dormendo! Come ti porta qua? Chi era Di Ignazio? cannile, di sciore. Niente che spendiamo Ma soldi! voi è che mossa? Ho passo come un roto! Io davo passo morto. A canna vuoi stare fisso, che ti mangiavo le rete da mia tu. A quando fa un culo, io devo venire qua in per picchiare un dopo. Iachino, Iachino, scappiamo che questo non ci tiene! Porta una bestia. fuori, fuori. Una bestia, Morto, scappiamo, eh. scappiamo!